Амазони этнокультура комплексӗн шӑпине халӑх итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Малтанхи проекта улшӑнусем кӗртнипе ҫыхӑннӑ ку. Хулари тӗп парксенчен пӗри ҫитес ҫулсенче йӑлтах ҫӗнелме тивӗҫ. Хальлӗхе кунта юратакансен картлашки тата ҫулсем туса ҫитернӗ. Тавралӑха кӳлӗ илемлетет. Ытти объектсем хут ҫинче кӑна-ха. 2013 ҫултанпа Амазони этнокультура комплексӗн планӗ улшӑннӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 72 гектартан 65-е ҫити чакнӑ. Кунта тума палӑртнӑ спорт лапамӗсем, кану комплексӗ, аквапарк, ресторан, хӑна ҫурчӗ, музей, океанариум пӗтӗмпех пулӗҫ. Проект менеджерӗ Марина Федорова пӗлтернӗ тӑрӑх, лаптӑк сахалланнӑ пирки вӗсене ҫӗклемелли вырӑнсене ҫеҫ улӑштараҫҫӗ. Анчах архитекторсем кунта этнокультура объекчӗсен йышӗ чакнине палӑртаҫҫӗ. Вӗсен вырӑнне канупа суту-илӳ вырӑнӗсем ытларах тӑвасшӑн иккен. Этноял тата этнографи комплексӗ проектран тухса ӳкнӗ. Ун вырӑнне пӗр Тухья центр ҫеҫ юлнӑ. Архитекторсен канашӗ ҫак проекта хирӗҫлерӗ. Ӑна хула канашӗнче сӳтсе явма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пуречкина, Андрей Шоклев.